Pa 7 October tidaponya pano klipi ina imene timanena kuti amene akulankhulawo akuti amasapota chipani cha United Democratic Front UDF kumayowa amalankhula mmene amalankhulira abale athu a Bakili Muluzi TV chilichonse ndi nyimbo yomwe adayika ngati kuti iwowo ndi Bakili Muluzi TV koma asali Bakili Muluzi TV. Ndiye lero akulu amenewa abweretsanso ndi audio ina imenenso ayijambula chimodzimodzi ngati mmene adachitira audio yawo pa 7 October. Nyimbo ya Bakili Muluzi TV, style yoyankhulira ya Bakili Muluzi TV. Ndipo lero akung'alira chipani cha DPP kuti agula ma journalist monga Akathe Maulidi komanso a Brian Banda kuti azilankhula zokometsera chipani cha Democratic Progressive Party. Nkhani ina akuti DPP yapangira dala za ku State House kuti utsikanga kuti kunyansi ndi cholinga chakuti atulutse ndalama za boma mu dzina lonena kuti akukakonza ku State House. Tene limodzi tamvera akulu amenewa ndipo mwezi lowezi timati mukamaliza mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Anthu akudabwa ndi nkhani zomwe zachitika ku State House. Inu nkhani zimenezo ndizodabwisa kwambiri. Tinaonatu ulamuliro uja wa MCP oyambirira amene amalamulira ndi Kamuzu Banda. Kumalo kumeneku Kamuzu Banda atagonja pa upresidenti anakalowa former president ali Dr. Bakili Muluzi kumene kuja sadaone nyasi ina iliyonse. Atachoka Dr. Bakili Muluzi padabwera Bingwa Mutharika adakhalako zaka 8. Kumeneko atachoka Bakili Muluzi Bingu atalowa sadanene kuti kunoko magalasi asweka kapena mipope yatholedwa. Ayi. Inu kenako anabwerano Mai Joyce Banda pa 2 years. Chimozimozi adasiyakonso bwinobwino. Adabwera Peter Mutharika amene 2014. Sadakambe kuti kunoko kwasokonekera kapena kwatchodwa mipope kapena anthu apakamanyi m'makoma. Atachoka tu Peter Mutharika amene ku State House kumeneko anapita kukalowako amene ali Chakwera mu chaka chimene cha 2019 mu 2020. Atalowako Chakwera sanakambenso Amalawi kuti yayi kunoko sikuli bwino. Adakuona mmene kumakongolera mu nthawi imeneyo kudali chimozimozi. Kuchoka pamenepo Peter Mutharika ameneyo wabwereranso ku State House kumeneko. Ataona kuti anyamata ake tipanga bwanji poti boma ili mene ankakambira atupere Muluzi kuti mukavotera chipani cha DPP kusogoloko kuli mavuto opsa kwambiri. Anyamata adayamba kusoma galasi akunyumba kumeneko ku State House. Adayamba kuthyola mipope komanso adayamba kutenga manyi ndi kumayamba kupaka m'makoma. Inu manyi amene akuoneka akutionesawa ndi manyi onena kuti nda fresh pamene chipani chimene cha MCP atulukako 2 weeks ago. Ndiye lero lino atulankhani amene atanganidwa kwambiri. Atanganidwa ndi umakajambula ku State House. Muzaka zonsezi zimenezo sizidachitike iyayi. Izitu mafanda auze anthu amene akusitengera pa mgongo. Mukamamva ndale zimakhala moteromo. Iwowa akuanamizira anzawo. Cholinga chawo apanga zimene zijadala, cholinga chonena kuti ndalama zikatuka mabiliyoni ayambe kutengapo kapena kuba. Panopatu ayamba kuwapasa ndalama anyamata kuti azinka natukana kapena kumampasa ndalama Boni Kalindo kuti iyeyo azilankhula kuti MCP yayipisa ku State House. Inu osadabwa iyayi nkhani imeneyi a DPP akuluakuluwo sakukamba iyayi chifukwa akuziwa kuti nkhani imeneyi asiyira anyamata awo azikamba. Inu ndi ine pano tizikangana. Ndalama zikatuluka akatenga akagawana ayike m'matumba mwawo ayambe kulemera. Ndiye ndi plani imene ili ndi DPP.
inu ndine panopa tikamachedwa kukamba nkhani imeneyi tizingochedwa kuyiwalira kuti anatilonjeza matumba 4 a fertilizer, komanso anatilonjeza kuti district ina iliyonse izalanda ndalama yokwana 5 billion. Iwo watu adalonjeza zinthu zochuluka kwambiri monga ngati nkhani ya education, maphunziro, secondary school ya ulere. Chisanzo ndi mwana wanga wa ine amene adasiyira skulu panjira kamba kovuta school fees, adasiyira form 2 akuyembekezera kukayamba skulu imene ya ulere ya Peter Mutharika secondary school. Lero lino Peter Mutharika ameneyo atafusidwa asanamulumbirise adanena kuti siwokhozeka panopa kubweretsa maphunziro amenewa. Inu tinkanena ife kunena kuti chipani ichi chili ndi manifesto amene amachita kuwaonera anzawo. Tikukumbukira nkhani imene bwinobwino kuti nkhani ya skulu ya ulere amene amayilembikira kapena kuti manifesto amene amabweretsa ndi olemekezeka Mayi Joyce Banda. Iwo watafusidwa ndatola nkhani adanena kuti ife tikutenga ndalama tili nako kale, komanso sadaope kupita kuja ku debate. Kumene kuja adakafotokoza kuti kotenga ndalama tili nako, tifuna secondary school izakhala ya ulere. A DPP ataona zimenezi adayamba nanka misonkhano kumangolalikira kuti skulu izakhala ya ulere. Lero lino zavuta alowa mboma muja akuti ndalama mulibe. Inu musatenamize yayi, ndalama mboma zilipo zambiri. Munanena nokha kuti ndalamamu mbomamu muli ndalama zambiri. Kodi maphunziro ndi chani munkanena choncho? Lero lino anthu a Malawi akufuna maphunziro aulere, akufuna kuti district ina iliyonse mupitise ku ndalama yokwana 5 billion anthu azikagawana. Akufuna khomo lina lililonse amene anthu akuvoterani aja komanso ena sana kuvotereni. Akufuna matumba a fertilizer khomo lina lililonse, khomo ndi khomo. Zimenezo mudanena nokha. Panopa alibize kutinamiza, alibize basi kuti tizikangana ino ndi ine panopa kuti iyayi MCP yayipisa anyelamanyi. Tikayang'ananso chinyumba chomwe chogumuka chija mupite ku Google mukagugula ameja Namondo adachitika ku America. Chinyumba chimene chija amene akuiziwa State House sichimaoneka chonchija iyayi. Komanso tikayang'ananso nyumba yogumudwa magalasi ku State House sikumaoneka kunyasa ngati chonchija iyayi. Khangati kuti ku nyumbako anthu adasomoka kalekale. Inu sizoona iyayi. Komano iwowa anachiona chinthu cha nzeru kumapasa ndalama achina Brian Banda, achina Kafi Maulidi kuti azichemerera chipani cha DPP. Akuluakulu wina aliyese akudziwa kunena kuti MCP Malawi muno wina aliyese samayifuna iyayi. Komano tisayipisane mbiri iyayi. Ine ndikukamba pano, ine si wachipani cha MCP, ine ndi wachipani cha UDF. Komano zonena kuti tizanamizira anzathuwa zimenezo si bwino. Inu anthuwo ati president ameneyo wasanga yekha mbava, wasanga anthu osafunikira, wangozindikira atasankha anthu atamusambira mankhwala. Amangosankha basi chisangesankhe. Inu munthu onena kuti uyu ndi mapepala ake akusukulu sakuyenereka ndi unduna umene ampasa, kungozindikira munthu amusankha. Inu ingakhale mabungwe akuzuzula pa zinthu zimene zachitika kuno ku Malawi, samayembekezera kuti wina munthu osaphunzira angalandire unduna wopsa ngati umenewo. Kodi iyeyo akapanga chani pa unduna umenewo? Bali nzodandaulitsa kuti Mutharika asankha maudindo akuluakulu kwa anthu ena monga a Alfred Gangata, a Joseph Mwanaveka, komanso a Richard Luhanga
omwe akuyankha milandu ku mabwalo. Akaumba ati ndizovuta tsopano kukhulupirira Mutharika pa ntchito yothana ndi katangale komanso ulamuliro wabwino pomwe zoyankhula zawo zikusiyana ndi zimene akuchita. Malinga ndi Akaumba ndizodandaulitsanso kuti Mutharika kuuza amalawi kuti adekhe ngakhale kuti analonjeza kuti akwaniritsa zina mwa zinthu zimene ankafotokoza akangopambana chisankho. Iwo apempha Mutharika kuti akwaniritse zomwe analonjeza amalawi monga sukulu ya sekondari ya ulere, kuperekanso matumba afetereza anayi banja lililonse. Mutharika posankha anthu amene ali ndi mbiri yoti ali ndi katangale iwo kuwayikaso mboma pamene posakulemekeza mtundu wa Malawi. Ndife ngati umwe zipate tikukhumudwa kuti izi ndizosavomerezeka. Anthu akatangale ndi anthu osafunika kukhala mboma. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Niko Mphande. Taona lero lino atalephera kusankha maunduna moyeneleka ayamba kuwapasa ndalama achina Boni Kalindo. Akumapasa ndalama achina Boni Kalindo kuti azinena kapena azitchukisa kuti kunyumba kumene ku State House kumeneku kwapakidwako manyi. Koma manyi amene tikayang'anisisa bwinobwino amene apaka ndi anthu a DPP. Inu zonsezi tikunena pano pazo iwo akuziwa kunena kuti maunduna sadasankhe bwino iyayi. Cholinga chawo anthu amenewa akufuna tizingochedwa osakumbusa kuti munalonjeza za fertilizer matumba folo khombo lina lililonse. Munalonjeza zinthu zambirimbiri zoti mutichite ife Amalawi posayang'ana kuti awasana kuvotereni kapena anakuvoterani. Koma wina aliyense Malawi muno akudikilira matumba folo a fertilizer amenewa. Ingakhale tu chigawo chimenechi chigawo chapakati anzathu amenewa amene ali anyawu akudikiranso matumba folo amenewa achima a fertilizer aulere. Inu zimenezi munanena nokha ngati zimenezi simukuchita matumba folo a fertilizer aulere amenewa komanso osachita ndi maphunziro aulere amene ali a secondary school, muzo kunena kuti Malawi muno mukhala matemo oopsa kuposa amene anachitisa achina Ntambo. Kalindo anawasiri pa maprogramu amenewa iyayi. Amalawi samapusise ni kumapanga mapropaganda. Mava ino Boni Kalindo ndi mwachitsiru ko basi. Ndina chitsiru ndina agalu kwambiri. Ino panthawi zino za Malawi zawo za zinthu zopusa zimene kwauzazo Malawi alokwiya kuyembekezera sukulu ya ulere muzika nkhani ya ku State House nkhani ya bosi. Koma Boni Kalindo mutu mwanu muli bwino ndithu ino mwana wake mazona kuti muli bwino. Kodi Malawi alero to si Malawi azuloto. Propaganda mukupanga za propaganda ncholinga choti Malawi adaliza ku State House asakumakeni zimene president wana Professor Peter Mutharika adawapolomisa Malawi. Koda uje na Boni Kalindo Malawi mukaona be uchitsiru pakali pano Malawi 3 million Malawi amada kuvoterani pa chifukwa choti mwena wanamiza kuti kuzakhala sukulu ya ulere secondary school. Pazifukwa zoti inu mzawapasa matumba folo afetereza lino Boni Kalindo mukubwera apo Malawi mauza nkhani za mphulo nkhani zosamveka zopanda kumutu zoti Malawi sizimprofitira china chilichonse. Boni Kalindo mwasamala Malawi kumeko kubwera kwa Malawi masamale. Boni Kalindo ndikukupasani warning pano pa Malawi mwasamale kwambiri kukhima ni kwanu kumwela komweko. Komanso mukufotokoza za nkhani za anthu apakati samalani fabo vota paja MCP kapena DPP sadayang'ane wena losama wavotera ngati president adziko koma mambo kamba nkhani ya Malawi anthu achigawo chapakati umene uli uchitsiru kwambiri Boni Kalindo. Pano ndofuna kukusemekezerani na Boni Kalindo kuti ngati simusamala ndi Malawi chigawo chapakati simudzachilowa wala kuti chipani chanu chikulamuliracho ndi cha DPP. Ina Boni Kalindo tukukusimikizirani pano lozani boma zala siyani MCP fo MCP yatuluka mboma. Ina Boni Kalindo tukukuchenjezani kuongeza kukuchenjezani kuti samalani pazimemu kupangazi. Ina Boni Kalindo sawaona Malawi kupusa nkhani tikuyembekezera pano ndi yamalonjezo a Peter Mutharika woti kuzakhala sukulu ya ulere komanso kuzakhala 500
biliyoni kulowa mu madistrikiti mmene mwaphungu ndi makhansala akulamulira. Ndiye pano tikukupasani warning abonika linthu samatoze zinthu zopusa pa mawu. asanamulumbirise Peter Mutharika ameneyo ndalama yakwacha imasika. Tinaonatu mneneri wa chipani chimene cha DPP Shadrack Namalomba akunena poyera kunena kuti amalawi adikire agula chimanga pa mtengo kwana 40,000. Anakhala kunena zambirimbiri. Onani panopa ziko lopanda president komano panopa zinthu zayamba kusika. Inu onani panopa shuga wayamba kusika. Tinaona pamenepa atamulumbirisa Peter Mutharika ameneyo zinthu zinakwera usiku. Anthu adali odabwa kuti chachitika ndi chani. Timafata akumbuse bwinobwino amalawi kunena kuti muno Malawi mu nthawi imeneja kunabwera anthu oyang'anira chisankho. Ndeni madolazi awaja zimakhala ngati kuti kwacha ikumasika. Koma madolazi atangoti apita ndalama inayamba kugwa. Tikunena pano kwacha yagwa. Usiku wina uliwonse kwacha ingogwa. Inu anthutu akufuna zomwe munalonjeza. Osati afuna kumva zinthu za manyi zomwe kufotokoza kuti manyi ku State House kwapanga motere. Umenewo ndi umve. Anthu safuna kumva nyasi zimenezo. Wina aliyense akudziwa kunena kuti mwagula wireless ya Times. Ndi mmene mukuyilamulira panopa. Muzilamulira maradio onse choncho. Kulamulira wireless ya Radio 1 komanso kulamulira wireless ya Times. Ma wireless amene wawawa muziwalamulira kumagwiritsa ntchito kwa apasa ndalama azikamba zokomesera inu. Koma muziwe kunena kuti Malawi tusamayiwalira. Malawi akufuna matumba folo amene mumalonjeza. Malawi akufuna skulu ya ulere imene mmati secondary school. Pali manifesto ena osamangoonera kuti yayi poti anzathu APP Mai Joyce Banda anena kuti skulu izakhala ya ulere pomuona kuti iye ndi mkazi mwanena kuti yayi poti ife ndi amuna tinenenso kuti kunoko skulu izakhala ya ulere. Ndiye mwawina munanena nokha kuti pa 16 September pano kungowina maphunziro skulu izakhala ya ulere. Panopa mukuti yayi ndalama mboma mulibe. Zimenezo nzopepera. Inu ya Peter Mutharika izi mungokakamira koma muziwe kuti ulendo uno muona mavuto munachoka ni mademo komanso ulendo uno muona zinthu zopweteka kwambiri kuposa za 2019.